ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2022 September 18 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana ta madun sa wa na re. Ya ta madun sa wa na shiga ni gaw, Maisak Pa Gun Rai Htinglet Dabang checkpoint kaw shang wa ai mung shawa ni hpe COVID-19 ana jep hpang nga sai shiga. Hpakan Longhkang ginra kata, Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha dum nta ni hpe wan nat shahten ai lam galaw nga ai shiga hte, laga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Maisak Pa Gun Rai Htinglet Dabang checkpoint kaw nna shang wa ai mung masha ni hpe COVID-19 ana jep ai hta bat lahkawng laman hta positive jep mu ai masha marai manga du nga sai lam chye lu ai. Ya na zawn COVID-19 positive jep mu ai majaw Maisak Pa checkpoint hku nna lai shang wa ai mung masha ni hpe ana hkap jep ai lam laja lana galaw nga ai rai nna, ra ahkyak ai hku nna, jak kaji jak kaba lang nna jep joi ya nga ai re nga nna, Maisak Pa Gun Rai Htinglet Dabang checkpoint kaw COVID ana jep joi ya nga ai Sara num Lahpai Nang Loi Hkam tsun ai. Masha pru shang gaw i, 100 jan re, 100 jan kaw na gaw positive gaw shawng na bat kaw gaw mare langai mi mu ai, ndai bat kaw gaw mani sha rai nga mare mali bai mu ai. Rai timung, yawng hka bai nhtang mat wa, bai nhtang mat sai, bai nhtang wa gaw ngu ne i, ni ndai Laiza de n jashang ai sha shinggan de bai nhtang wa ngu dat ai. Ya ndai gaw pru pru shang shang yawng hka gaw anhte ni kadai mung ana n jep hkam la ai sha, kata de bai n jashang na matu anhte ni mung shakut nga ga ai. Shani shagu i, jen let na ning ndai na, malik ni hte na she anhte ni shakut tina shani shagu nhprai hka anhte shakut nga ga ai, jep shakut nga ga ai. Anhte ni hpan hkawng hku jep ai nga, RDT hku mung jep ai, ngu dai PCR hku mung jep ai, jak kaji jak kaba mahkra jep ai, ra yang ra hku na i, hku jep nga ga ai. COVID-19 ana positive mu ai ni hpe Laiza n shang shangun ai sha, bai nhtang wa kau shangun ai re, ya aten COVID-19 ana sanli gaw lani hte lani sawng wa ai masa de du nga ai re majaw, shinggan de na shang wa ai manam ni yawng COVID-19 ana jep joi ai lam hte seng nna, aput angun n nga ai sha yawng jep hkam la na matu mung, tsun shadut mayu ai lam Sara num matut tsun da ai re. Maisak Pa Gun Rai Htinglet Dabang checkpoint hku nna shang wa ai mung masha ni gaw lani mi hta marai 150 jan, bat mi hta marai 103 jan, tingnyang ngu na daram shang nga ai re lam, Sara num matut tsun dan ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Myen mungdan hta September 1 kaw nna, hkrang nsam galai ai Omicron BA4, BA5 amyu hpan nnan kap pra masha law wa ai hte, tsi rung tsi gawk madun ai machyi masha marai 10 kaw na marai 8 daram gaw ana jep mu ai lam Yangon myu na tsi gawk hpaw sha nga ai tsi sara wun ni tsun da ai hpe chye lu ai. Ana kap pra shadang gaw September 1 kaw nna sawng wa ai re hte, ana kap pra shadang law wa ai gaw, malu masha yak hkak nga ai mung masha ni hpe karum ningtum hpung ni malu masha sa du karum jaw ai shara hta masha law law hpawng jawm ai kaw nna, COVID-19 kap pra shadang grau law jat wa ai masa re lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap npu na hkamja lam hkringmang rung kawn ndau da ai hta September 1, 1 kaw nna 15 ya laman hta COVID-19 machyi masha 2683 nga ai kaw na, marai kru gaw asak si sum mat ai lam tang madun da ai re. Hkamja lam hkringmang rung kawn ndau ai jahpan gaw, Myen hpyen gumshem dap dep hkap ai tsi rung tsi gawk hkan na lu la ai jahpan ni sha re sha n-ga, hkamja rung kawn ndau da ai jahpan gaw Myen hpyen gumshem dap dep hkap ai tsi rung tsi gawk hkan na lu la ai jahpan re lam, kaga shinggan tsi rung tsi gawk na jahpan ni gaw n lawm ai re hpe chye lu ai. Ya aten mung masha ni gaw shani shagu na lusha hpe hparan na matu shakut nga ai hta lai nna, COVID ana manghkang ni, tara ni hpe n lu hkan sa ai majaw, ya na zawn ana kap pra shadang ni tsaw jat wa ai masa re, Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai hpang daw kaw nna, mungdan kata kap pra sawng nga ai COVID-19 ana sanli hpe n lu gawn hkang mat ai, tsi mawan n law ai, tsi manu ni latu lai rawt wa ai masa lam ni a majaw, COVID aten ladaw laman mung masha asak law law si sum lai wa sai re. Myen mungdan kata hta asak 18 ning lahta COVID-19 makawp maga tsi htu ngut sai masha wan 30 jan nga ai hte, asak 18 ning npu gaw wan 6 jan nga ai re sha n-ga, COVID-19 ana byin hpang wa ai kaw nna, rai yang, asak si sum ai masha mun 1090 jan nga sai lam, Myen hpyen gumshem dap hkamja lam hkringmang rung kawn ndau da ai hpe shiga ni hta tang madun da ai. Hpakan Lawng Hkang ginra Maden Yang, Mobung mare kaw Myen hpyen gumshem dap ni gaw, mare kata shang nna dup nta wan nat jahten ai lam, mung masha ni hpe rim woi mat ai lam ni galaw ai majaw, mung masha ni hprawng yen nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, hpa majaw mung masha nga ai mare kata de sanat laknak hpai nna, dup nta wan nat jahten ai lam, mara kata mung masha ni hpe rim woi mat ai lam ni galaw ai ngu ai hpe, tup hkrak atsawm n chye lu ai rai tim, mare masha ni gaw hkrit tsang nna hprawng yen ra mat ai re lam chye lu ai. Lai wa sai September 14 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap ni PDF hpe madi shadaw ai ngu nna mung masha ni a gat seng langai hpe wan nat jahten kau ya nna, seng madu ni hpe mung rim woi mat nna mare kata kaw sanat laknak gap shadam ai lam ni galaw ai re lam chye lu ai. Maden Yang, Mobung mare kata de lai wa sai ten hkan mung, Myen hpyen gumshem dap ni gaw laknak kaba gap bang ai lam nga ai majaw, mung mare masha ni si hkala hkrum ai lam ni nga lai wa sai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.